Sekang pula no tangkai to no hambai ma ya faro tam ni hinba tini ni salo ano o jara ka hamra mani bagai tai Kristo ni joto takok tai bukuk songno ba ani khani hamjangma tai chiba ya faro tini ang Easter ni kokno tai sisa norong ni thani ser khlaina ni muchungo jeng bisi brum brum no Easter no palelayo haifano jeng chini langmo busuk jora tai abono wansogei tai chini langmani samungo jeng nangai mankana jeng kaisa kokno muito khlaini nangnai tai saimana nangnai tai o kokno jeng jotto o sungchani bororni thani bosong pinani nangnai o kok ungka chini subra Jisu o sungcharo toba khlai jengno phiyognani phaya phiaba bo jengno hamjakma tai khakchangma rona bagai se phayo aboni bagaino 2000 BC ni sai kobang sal sakangono chini subra Jisu Kristo jeng hai sungsok gonang bororongni bagai bo krusu kanta bujagai thunani nangkha phiaba aboni saltamni ulo jeng kaisa wana masingcha engmani nukjaka abongka chini subra Jisu Kristo tayo waisa kathuni thangai basa phimani subra Jisu kathuni thangai basa mani engkha o sangsarni monak mano ta shoitano mechenei bo kaplai engei o sangsaro pohor romani se Easter ni jorawo jengno obono phrangnai nayo Easter engkha kaisa hope hakhlaima ketal khe chengsama tai paifleya langmani smai hakhlaima angkha jengno muito khlairo jeng chini langmo jese hamya tai manak ma phaibo jeng khakhlayo salsa chini langmo pohor phainai hinai ketal khe chengsama jeng chini langmani laithangja samungrokno pogei jeng ketal khe tai waisa chengsa phinani jebabe chini o sangsarni bufang wafang rok blai kalai tai waisa blai ketal khe rotam sawi phaipima hai chini langma bo jeng ob hai kheno tai wisi ketal khe jeng chengsa phinani nango paiflaya langmani smai kobang kok borok rok ni wansukma tai poito khlaima kaisa tongo abongkha thüimani sai hamjakmani se kotorkuk abo wansongma jottoni khawono tongo jeng chini langmao thüimani porebo jeng paifleya langma mana hinai jeng wansuknani nango Easter jengno taibo muito khlairengani nayo abongkha thüimani abo paithakni joraya phiaba Kristoni bisingtui jeng taiwaisa tal khe chini langmano chengsa phinani abose jengno Easter muito khlairna nayo haini bagaino o Easter ni jorawo jottoni langmawo tai jottoni nukhungo subra Jisu Kristo thaksangma tai tongthungma bai kuplung khe tongthun tai chini pholabo molbrumno pohor bai chung sawai tongthung jottono no happy Easter